Jack. Cia. Cia, Jack. Cia. Oh. Ayo, Jack, awas, awas ya. Iya, Jack. Terus. Iya, Jack. Iya. Cia, Jack. Cia. Awas, awas, air. Iya, terus, terus, terus. Ya, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Pas. Selamat pagi. Shalom. Selamat pagi, shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Selamat pagi, Dora. Selamat pagi jo samua. Samua, samua. Samua, samua. Apa di kabar? Baik-baik saja. Walaupun cuaca Utu lia dari sini, Dor, sadiki mendung. Mendung tidak berarti hujan. Hujan. Kalau kalamaring memang dia ujang satu hari. Rupa dia bilang manangis keras. Oh, keras skali le, Utu, bukan cuma manangis. Bukan manangis keras, keras skali. Kalau anak-anak itu bukan cuma ada kuleto. Memang ada dapat cambok. Cambok, Utu, kong deng lidi 10 biji, da cako. Mana ngana pilih? Lidi 10 biji atau lidi satu biji? 10 biji. Lidi 10 biji nyanda talalu pedis. Mar kalau satu biji, aduh, kasiang. Dapa rasa sampe di ulu hati memang. Iyo, lapa orang Tonsea bilang, rasa ange itu. Mar so bagitu, kiapa le torang so bacerita lidi? So itu le. Ika tu, itu apa, menandakan, Utu, berarti apapun itu, torang musti ada kerja sama. Kerja sama, sama. Co, kalau Utu cuma satu lidi, satu batang lidi, kong pake boso sapu. Mo ta sapu tu rumpu. Eh, jangan ngana lupa, Dora. Beda so sapu, mo basasapu deng mo bapukul. Bacambok. Sebelum torang mo bacarita, no, Utu sapa-sapa, iyo, torang mo basapa. Biasa, torang do kalau baku dapa ya. So nintau jam. Selamat pagi samua. Selamat pagi samua, kang. Yang ada babadengar radio, radio kacili maupun radio basar, yang ada babadengar di rumah, rumah tangga maupun nyanda tangga. Iya, samua pokoknya torang pe lansia, oma, opa, om-om, nona-nona, nyong-nyong, tanta-tanta, dengan ade-ade. Ade-ade samua. Torang pe pemerintah. Pemerintah juga. Jangan katu torang lupa. Iyo, toh? Dari pemerintah pusat sampe di daerah. Daerah, sampe di lingkungan. Sampe di lingkungan. Sampe, pokoknya sampe samua yang dinamakan. Torang pe bapak-bapak TNI Polri. TNI Polri juga. Eh, yang lupa le tu pimpinan-pimpinan yang ada di instansi swasta maupun di instansi pemerintah. Iyo. Yang ada mo pi kantor, ja badengar-badengar di oto. Di oto. Hati-hati. Hati-hati. Jangan lantaran so terpukai babadengar, babadengar Utu deng Dora. Iya. Pe so tatawa-tatawa, so tatawa sandiri di oto. Iyo, jangan talalu coko didi. Paling Dora bilang, "Apa le ini coko didi?" Iyo, toh. Talalu banyak gerakan. Gerakan. Lantaran biasa kalau so mulai ja apa, terpancing depe tatawa, Dora. Iyo. Kasiang. Sudah. Sama deng ngana dong bilang, ngana pe apa kata, ngana pe tatawa sama deng papaya tore-tore. Kenggohu jo, kang. Utu bilang, itu kok, depe tore-tore itu terserah dari depe cuka. Kar asang atau nyanda? Cuka biasa atau cuka saguer itu? Eh, selamat pagi, Sam. Selamat pagi, yang ada badengar di pasar juga, Dora. Iyo, selamat di pagi. Pasar, baru di kantin-kantin, di warung-warung. Di penjual-penjual UMKM, samua pokoknya. Samua. Yang ada di SPBU, SPBU, di terminal-terminal. Iya, bagaimana kabar samua? Gunung dan lembah. Harapan ada bae-bae. Bae-bae, amin. Apalagi dengan torang pe cuaca kalamaring satu hari. Iyo. Ujang, mar Utu, ada ujang itu dari jam berapa, kang? Iyo, dari siang. Dari jam 1 so, eh. Iyo. Dari jam 1. Aduh, kong kita ada lewat di mana? Di Kuala, ada di Kuala Sario sana. Kiapa ngana di Kuala, ba jubi ikan? Ada lewat, ada lewat. Ada lewat. So malam mo bajubi, jangan mo sama dengan. Bajubi ikan. Jangan brani-brani, Utu, eh. Mo pigi sama deng ladung itu, arus bawa. Itu le, no, kong memang masih banyak di aer. So ada nae-nae sadiki, bale kasiang. So babrenti di jam-jam 7 bagitu dang. So itu, no. So babrenti, babrenti, biar cuma dang barinte-rinte, yang penting so brenti, Utu. Coba kalo nyanda, adoh, kasiang. Karja karas torang pe pemerintah ini le. So itu ngana pe bilang pemerintah, untuk ada apa, pemerintah katu dari kota maupun kabupaten kota so kase himbauan. Lantaran tu ujang kote, kalo so lebe dari 3 jam, dorang so mo lia. So butuh hati-hati, kang. So musti kase ingatkan pa warga masyarakat, hati-hati yang ada batinggal di sadiki ketinggian. Tu dekat-dekat kuala. Mar lengkali kwa tu, itu tinggal-tinggal di dekat-dekat kuala bagitu, so dapa larang kwa itu pemerintah, so jaga larang nimbole karena pelajaran waktu banjir bandang 2014 lalu. Jadi itu memang, apa, pemerintah itu so kase-kase inga butul-butul dang sampe katu dorang ada dapa alokasi rumah kang yang di Pandu sana. Nah, tau dang kalo dorang ada pake sebagian so ada, sebagian nyanda. Itu cuma karena apa? Itu mo menghindari jangan sampe mo terjadi lagi, kang. Itu rumah boleh mo dapa, mar kalo so ada korban, so ada korban jiwa, bagimana? Itu yang pemerintah ada antisipasi, da kase depe solusi. Lantaran tu, jangan mo bekeng-bekeng rumah di pinggir-pinggir kuala. Di sei-sei kuala, apalagi kalo so mulai ujang karas. Iyo, no, kalo dia guhi, depe guhi dapa tako tu, no, sapa mo blok? Iyo, lantaran tu kuala kan so jadi kacili. Itu dia. Biasa. 6 meter. Iya. Tahun, 2 tahun datang so 4 meter. 4 meter. Depe tahun berikut so kurang 3 meter. Ere, depe lasere kurang satu setengah. Depe ujang keras, dia cari ulang jadi ada 6 meter. Dia cari 6 meter. Dia gas tu samua tu. Itu rumah-rumah di pinggir-pinggir, no. So itu so musti lebe hati-hati. Musti lebe hati-hati. Kong torang lei mo babangun rumah, so musti lia-lia. Bagimana depe lokasi ini aman atau nyanda. Ih, katu Utu, ada bilang katu kan so kase inga. Iyo. Jangan babekeng rumah di atas paser. Iyo to. Iyo. Itu to ada to, Utu. Betul. Jangan ujang datang, iyo to. Iyo, langsung, langsung anyor. Anyor. Sama dengan juga katu deng proyek-proyek. Iyo. Iyo to. Jangan apa, jangan sampe ngoni pe campuran, campuran besae. Rinte-rinte jo datang sudah, so longsor. Campuran satu lima, Utu, dia bage satu sepuluh. Apalagi kan sekarang itu depe, apa, rawan bencana. Iya, betul. Tanah goyang atau gempa, torang nintau kalo sama dengan di, kalo ndak salah di Sidoarjo ya, yang baru-baru ini yang pondok pesantren itu ada, kang, ada rubuh memang dia ambruk memang sama dia itu katu. Iya, walaupun katu itu di daerah lain, di Sidoarjo, tapi juga torang turut berduka cita. Iya, apalagi banyak sekali anak-anak di situ. Dorang, itu depe konstruksi bangunan itu memang musti memang diperhitungkan bae-bae. Kalo rupa torang, ngana kalo babekeng rumah dua tingkat, ngana musti pake kaki ayam. Iya, iya. Lantaran mar kaki ayam sekarang lebih sedap dia kalo santan. Iyo, apalagi kalo rica-rica. Iya, to. Kong Utu kase banya depe balakang. Oh, do, do, do. Lebe top, lebe terkenal kok dia bilang ceker ayam. Ceker ayam. Terus bilang, biasa tu ceker ayam ja jual di rumah makang. Kiapa ngoni semua mo kase di pembangunan gedung? Itu katu masyarakat awam pe tau katu, kalo supaya kuat depe fondasi, kuat depe, memang depe batahang akang katu. Dorang bilang itu, dorang kata, kalo torang tahan gempa. Iyo. Jadi itu yang kalo Utu le nintau, nintau tu di bagian bangunan, Joli so tu tau. Iyo, Joli tau. Mo pi tanya dulu pa dia. Lantaran kalo pake kata ceker ayam, biar kata gempa kata masih. Utu so terus ceker ayam. Itu kata lebih tahan gempa. Iyo. Iyo, jadi torang musti inga. Mar memang tadi juga Utu pula turung-turung kamari dari Tondano. Tondano Tomohon ada berapa tu pohong ada Ada rubu di jalan. Iyo, banyak laporan-laporan, apalagi kan depe angin. Uduh, uduh, uduh. Apalagi tadi apa yang tinggal-tinggal di pinggir-pinggir pante, doh, dapa tako depe angin barat tadi malam itu. So itu, no, dapa memang katu dapa. So itu himbauan tadi Utu dengar pa Alo da apa deng BMKG. Iyo. Dong bilang daerah-daerah pelabuhan, daerah-daerah pinggir pante musti hati-hati. Musti hati-hati. Jangan ka sana tahu-tahu kok ada baombak ngana pi mangae, ngana pi bahela soma. So itu, to? Itu cari saki sandiri itu dia. Jadi kalau meitua-meitua, kalau peitua juga mo pi bahela soma, mo pi melaut bagitu, dia bilang, "Eh, jang dulu, rupa da, nda bagus depe wer ini dia." Deng ta pe perasaan nda enak, no. Iyo, to? Saki puru. Karena orang mulai pancing, kan. Iyo, mar tadi juga to, semoga juga tu tadi, Utu da lewat kamari di jalang-jalang, so ada dang dorang so biking-biking bersih. Tapi tu musti hati-hati. Musti hati-hati. Lantaran tu pohong, aduh, setengah jalang dia da rubu, dong. Iyo, apalagi kan pohong-pohong so tua. Makanya katu musti torang kan nintau tu rupa tadi malam tu cuaca depe angin, dapa tako. Itu depe yang so pangkas-pangkas dang itu pang kamari depe cabang-cabang yang so bole mo potong, apalagi so ta itu akang lewat tiang listrik. So tatuture tu lampu deng pohong. Padahal tu bagitu kan, apa, kalau mo pikir dang, jangan sampe torang juga kalau mo buka daerah wisata, Iyo, iyo. Musti lia depe keadaan. Musti lia depe keadaan, supaya tu investor to tertarik. Tertarik, dia boleh mo datang kamari. Iyo, dorang survei tu lokasi. Iyo. Oh, napa? Di Sulawesi Utara, depe ada lahan di, misalnya di Tomohon sana. Boleh biking daerah pariwisata. Pariwisata, dorang. Oh, mari jo no, mo survei dulu investor ini, lia deng pemerintah. Iya. Oh, bagus. Bagus. Supaya katu dengan depe lokasi strategis, apa depe pemandangan sekarang orang bilang bagini, "Ih, kalau dulu, berapa so ngana ada jua, ada beli ni tanah dulu?" Oh, kita ada beli cuma taru dia 10 juta. Iya. Atau nyanda, sekitaran 100 juta lah, Utu. Kong sekarang dia jual 2 M miliar, atau 3 miliar. Kalau bagini, do ada beli do cuma 100 juta, sekarang 2 M ada mo jual. Iyo, dulu kita da beli karena tanah, mar sekarang kita mo jual karena bukang depe tanah, depe pemandangan. Ih, depe pemandangan to, Utu. Apa tu dia orang ja bilang itu depe view. View, ah, kita salah bilang le kage le orang pe fam. Depe view. Depe view. Tu hari Utu dorang ada bacerita deng, aduh, depe view, aduh, bagaga skali. Benar, ada tu apa dorang bule-bule dang, mar ada rupa tu satu orang dang, bukan orang jos Tondano atau kong nae pa Utu pe bendi. Kong lele, aduh, depe view bagus, beautiful. Utu bilang, apa ni view ini? Utu cari mangarti. Iyo, Utu cuma tahu sebelah rumah depe nama Tanta Vin. Bukan view. Bukan view. Utu bilang, "Oh, Tanta Vin sto pe kenalan." Iyo, iyo, iyo. View kote pemandangan. Pemandangan. Ah, ya, so bagitu, Dora. Kalau nintau bahasa Inggris, Biar Utu sama kita le, nintau bahasa Inggris, mar rintaran dorang, mangarti, mangarti sadiki. Rintaran dorang katu jaga bacarita. Otomatis supaya katu nyanda dapa lia bagimana skali dang, Utu, musti cari tau. Oh, browsing jo. Apa ini Vin? Eh, salah, apa ini view ini? Memang katu kalau mo pikir dang, Dora, di Sulawesi Utara ini dang, torang pe apa, pe penghasilan banyak, umpamanya, kalau torang boleh buka pariwisata, iyo to, tampa-tampa depe pemandangan jadi bagus tu, perikanan, pertanian, banyak skali. Cuma kok nintau le, mungkin dari depe instansi terkait kok musti banyak, musti banyak kase tau ka luar negeri. Talalu banyak ini proses, Utu. Itu le. Kage le kok, Banyak depe map mo sorong kanan, sorong kiri. Kage le kok, kan cuma banyak deng cirita. Kita bise. Iyo to. Padahal pe banyak, kalau torang mo jual banyak skali. Cuma, ya, kiapa kan sampe kote ini investor malas mo maso kamari. Iyo to. Talalu banyak sto mungkin birokrasi, memang ada katu depe aturan-aturan yang musti dipenuhi oleh pihak investor kan. Iyo. Cuman jangan talalu berbelit-belit. Deng kalau memang so rasa bagus, misalnya, oh, deal ini dia. Sudah, deal dengan sesuai dengan aturan yang ada. ada. So itu, no. Begitu. Kalau torang kok mau, padahal pemerintah, dari Utu da dengar, dang pemerintah pusat so bilang, jangan sampe berbelit-belit. Kalau boleh depe pengurusan cuma 2 senti, beking 2 senti. 2 senti. Jangan jadi 30 senti. Ya, no, 28 senti itu sudah. Bagitu, bagitu begini. Ya, pe lama tunggu, eh. Iya. Mo tunggu dulu, Pak. Ini apa, mo bapak ini mo tanda tangan, ini sini mo paraf dulu, baru maso di situ. Ada satu-satu surat kamari ada lima paraf, baru tumbus pa depe pimpinan. Bapak sasadiki le datang. Lantaran kita kok belum smokol, bapak so smokol. Iyo. Mar tantu le, Utu, tu di tisu le tabal, ato. Itu kok kadang-kadang begitu jadi masalah, kang. Itu stou, iyo, stou, stou, stou. Iyo. Jadi katu semoga jo dengan apa, torang apa itu dorang bilang ja promosi. Ja promosi. Banyak sekali wisata-wisata di Sulawesi Utara. Iyo. Nih, torang pe Bunaken. Bunaken. Mar Utu dapa mar Siladen. Siladen. Nah, mar jangan apa, jang sampe dang. Ini torang usahakan, ini yang apa le, Siladen, Bunaken, ada satu le. Iya, apa? Ada tiga, dorang bilang Pulau Naeng, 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 Naeng. Ah. Iya. Itu jangan sampe itu apa kote mo pigi le pa ini dang, pihak katiga dang. Nah, sekarang kan, sekarang so banyak orang-orang dari luar negeri, investor-investor yang memang dorang so kelola itu dia. Iyo. Dorang kelola, dorang kelola, akhirnya dorang bli pa masyarakat di situ. Padahal katu yang punya masyarakat, misalnya masyarakat asli, di situ mungkin belum tahu, belum paham depe manajemen, bagaimana, toh. Iya, kadang-kadang akhirnya nintaran pikir, "Aduh, dia tawar ini, iya, berapa M ini dia, ni harga bage." Harga bage jo. Padahal depe hari, depe ke depan, ke depan kote lebe mahal, ternyata depe pengelolaan cuman begini. Nah, sebenarnya itu boleh mo rekrut tenaga kerja untuk memberdayakan masyarakat asli di situ. Misalnya di Bunaken sana, so banya-banya koteks-koteks dang kang untuk penginapan-penginapan. So itu dorang bilang. Kadang-kadang kan ini investor, kalau mo pikir dia kan ini sama deng penanaman modal. Iyo. Supaya katu, kuso itu sama deng torang bilang tadi juga. Tu depe urusan apa jangan terlalu berbelit-belit. Itu, no. Supaya dia ketrek mo tana akang modal, ngoni kira ini dia mo tana akang milu. Iyo, to ini modal ini. 7.000 satu. Di kantin. Itu investasi. Nah, dorang sama deng dorang bilang, "Oh, dia ada mo, kita ada, kiapa ngana pi bli tanah ko itu? Mo bikin ko investasi itu." Iyo to? Iyo. Sama deng dorang bilang, "Ini penanaman modal, ini untuk jangka panjang." Jangka panjang. Kalau memang potensi-potensi daerah itu mo jadi apa, apa kang, harga jual pariwisata itu yang boleh membangkitkan atau menambah pendapatan daerah, untuk apa salahnya? Kong musti ini dang kelola bae-bae. Banya skarang tampa pariwisata untuk yang so terbengkalai. Kalo nyanda salah itu dulu di mana itu, yang torang pe di Kanonang itu dang, Kanonang tu Bukit Kasih saja so apa? Baru Bukit Doa. Untuk saja kalau mo nae ka atas so sadiki batakun. Dari? Lantaran depe tangga dorang, nintau katu skarang kalau so beking, mar tu hari Utu da pigi, aduh, so rusak skali. Nah, itu sebenarnya kalau boleh mo gandeng investor-investor yang boleh katu mo itu mo beking ka sana ulang. Lantaran di atas itu kan banyak ada lima tampa ibadah. Tempat agama, apa, ibadah keagamaan, kang, lima agama di sana. Deng itu memang salah satu dulu, kang, Utu itu, oh, sapa kong nintau tu Bukit Kasih itu dia. Itu terkenal, biar mo nae tangga berapa? Utu da rekeng depe tangga berapa? Do ratusan, do ranu. Ratusan, ribuan. Atau ribuan. Itu termasuk dengan di dalam 1B itu. 1B di, oh, ngomong ke mana, ke Manado, oh, terkenal dengan 4B. 1B itu tu Bukit Kasih. Tu Bukit Kasih. Iyo. Bukit Doa. Apa le? Jadi memang, Bukit Kasih, Bukit Doa. Iya. Apa dua pe dua? So balupa-lupa sadiki. Mar tu di Bukit Kasih itu tu hari dang di bawah situ kurang, Ma, kena tau tu sekarang. Tu hari ja tampa terapi air panas. Air panas, mo taru akang biasa mo rubus milu. Milu. Ah, telur di situ, ayam. Ayam. Cuma mo kase bagitu kalau milu deng karong dong isi. Dong jaga isi, kan? Untuk ja tanya pa Om Albert. Om Albert kok kata depe nama itu dia. Dia ja bilang, "Perkenalkan, nama saya Albert." Ih, siapa yang nanya? Tanya. Mar iyo, iyo jo. Iyo, katu dia lantaran dia lihat torang banya dang da datang. Iyo, dia jadi katu mo memperkenalkan katu tu tampa wisata di situ, no, Utu. Jadi ini jagung untuk bilang, "Biasa jo kwa, milu." Milu. Ih, katu kalau Utu ada dari orang dari luar daerah, dia mo pi tau apa tu milu. Kage orang batanya, "Apaan sih milu?" Mar katu dia bilang, ini cuma berapa menit dia tono, dia tono di air panas, yang lama dia semua angka sudah, no. Dia semua jual pa torang. Torang lei lantaran penasaran to mo rasa. Iyo, iyo. Da rubus katu deng depe bulu-bulu. Kata deng depe apa itu? Kuli. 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 Heeh. So satu kali di dalam. Satu kali di dalam. Iyo, bodoh, sambil baterapi makang milu. Makang milu, doh. Begitu, mar musti katu. Betul dorang bilang tadi, musti datangkan ini investor supaya dorang kelola supaya lebih bagus. Iyo. Jangan cuma jadi cerita depe oma cerita pa depe cucu. Iyo, to. Iyo. Waktu depe oma bilang, "Cu, ngana so mo tidor, mari oma de cerita akang." Apa, oma? Ngana tau di Kanonang dulu ada Bukit Kasih. Nah, sekarang jangan sampe katu jadi cerita. Kurang tinggal cerita. Iyo. Nah, tunggal. Kalau kong di mana? Ada so itu? Ada. Tampa wisata. Lantaran sekarang banyak sekali tampa wisata. Kalau mo, tau kalau dorang rasi itu so ka sana. Iya, musti ka sana. Musti ka sana. Lantaran itu torang boleh buka-buka, apa, investasi itu kan buat perikanan, perkebunan, apalagi Sulawesi Utara le terkenal deng depe kuliner. To, Utu. Bukan hanya investasi di untuk apa, pariwisata, kuliner lagi, UMKM lagi. Do tu ikang-ikang fresko-fresko. Jangan komang tu apa, mo bainvestasi, orang bilang, "Doh, nafsu do pe basar skali." To, menggebu depe anu, menggebu. Kong depe tenaga kurang. Kurang. So menggebu itu semangat nang so semangat 45. So semangat tinggi. Iya. Ya, bagitu mo kerja kamari, so lome lebe dulu, depe tenaga kurang. Lantaran itu no, itu apa, depe prosedur-prosedur. Iyo, deng depe promosi juga musti katu bikin bagus. Musti gencar-gencar promosi. Sosial media sekarang apa kwa? Iyo, sosmed. Samua lia di situ. Udah, oh iyo, napa ada tampa baru di Sulawesi Utara. Oh, di Tomohon, ada di Minahasa. Kadang-kadang kan torang bagini, di mana kote Mitra. Kadang-kadang torang bilang, "Oh, di mana ini dang? Ngana ada bafoto akang di mana?" "Oh, di sini, di Minahasa, di apa, pante ini ko ini." Aduh, bagus. Jadi mar sudah no, ada ngana pe pigi, pe maso ke sana, bayar jauh dulu depe parkir atau apa. Kong nya mahal-mahal itu kalau mo bikin, mo tiket maso. Itu no, kadang-kadang kan so maso tre, nanti mo kaluar baru bayar. Itu no. Dorang ja, itu kan sebenarnya nimbole, bayar jo lebe dulu. Kadang-kadang juga torang mo pigi balia gara-gara, "Ih, napa mo pigi pe mahal di situ?" Berapa so depe tiket maso? 30 ribu. Iyo. Free, apa, air minum. Air mineral. Atau apa? Ya, so malas orang mo pigi, kong so maso 30 ribu. Kalau dia ada 10 orang, 300 ribu. 300 ribu. Kalau dia 100 orang, dia so mo jual kapleng, baru dia mo pigi. Iya, musti kase sesuaikan dengan apalagi torang pe masyarakat sekarang, to. Iyo, iyo, nyanda sama tu pendapatan, kang. Iyo. So itu torang dua ini babacirita, torang da angka torang pe topik tentang investasi sulut, nafsu besar, tanaga kurang. Jadi ini bicara tentang investasi, ya. Investasi. Investasi yang ada di Sulawesi Utara. Banyak. Kadang-kadang juga memang betul. Kadang-kadang memang selalu menggebu-gebu, mo bilang, "Oh, torang pe investasi di sini, udah pe banyak skali." Mar, serta mo bikin ke sana, apa itu, dengan modal. Modal. Deng begini, kang, artinya ada kerjasama yang baik antara pemerintah dengan investor, misalnya mo buka apa, bagitu dang. Artinya, nyanda ada yang mo ada depe untung dang Utu sama dang. Iyo. Misalnya sama-sama, misal 50-50 dang, 50-50. Iyo, orang Langowan bilang 50-50. 50, iyo. Jangan le, kasiang, jangan le Utu, so sudah ini sto, ini kage so berhasil dia. Oh sudah, deal. Berapa? Oh, ini. Depe keuntungan le komang, bukang mo kase pendapatan daerah atau mo lebih mo kelola supaya lebih bagus. Ada di daerah di popoji sadiki. Ah, itu le. Deng depe apa? Itu le. Depe torang investor juga pasti jaga bagaimana depe kebersihan. Nah, itu tu terutama. Depe keamanan. Keamanan deng kebersihan. Untuk mo maso, biar tampa pe gaga skali, eh. Iya. Biar tu tampa pe fasung skali, Utu. Mar bagitu Utu lia kong, duh, nyanda bersih. Pohong-pohong kong tu daong-daong hele baso sapu nyanda. Iyo. Kang, bagimana katu orang mo cari depe view? Iyo, depe view bagimana? Kong pe banya skali. Di sebole-bolenya di pinggir pante itu torang musti jaga itu apa? Kase akang kamari tu tas-tas plastik basar yang itang. Iyo. Supaya atau ada memang ada bak-bak sampah. Kong tu, Atau nyanda bagini, Utu. Iya. Ya, kalau mo maso depe kawasan itu, supaya katu nyanda banya tu mo bawa-bawa air-air mineral yang di kemasan itu dia, bawa tumbler jo. Oh, iyo, kan. Iyo, to kan isi-isi. Nanti misalnya, depe pengelola sadia akang kamari tampa aer, tampa aer minum. Nah, bagitu sampe di situ, dorang kurang mo isi dorang pe tumbler. Utu le kurang dah. Utu nya mangarti ngana bilang tu tumbler itu. Botol, botol air minum. Dari tadi Utu kurang, ha, ho, ho, ho. Apa ini tumbler itu? Oh, botol air minum, Utu. Supaya tinggal mo pencet. Iyo, to, iyo, mo tindis. Nah, iyo. Supaya nyanda mo bawa-bawa tu sampah-sampah plastik, nyanda mo lebe tambah banya lagi tu sampah plastik. Betul sekali. Deng depe keamanan. Depe keamanan. Keamanan juga musti jamin. Jangan kembali belum buka baru sementara ja beking, so maso kembali ada atau preman-preman atau ketua. Oh, ada pemasukan, so ada ketua. Hormat ketua. Hormat ketua. Iyo tu. Sebenarnya kan tu torang juga musti lia. Memang keamanan musti terjamin. Terjamin itu. Itu wajib itu, karena katu, keselamatan pengunjung itu nomor satu. Keselamatan pengunjung. Paling kok deh sama deng torang juga to, umpamanya torang cari iklan. Bagimana depe pemutaran, depe jam-jam sama deng kalau torang mo buka tampa-tampa wisata. Tampa-tampa wisata. Iyo, to bagimana depe keamanan, paling investor mo tanya itu. Iyo, depe keamanan dulu. Misalnya Utu mo buka depe apa itu, jalang, apa kote depe dorang jadi infrastruktur. Mo maso ka sana kong babatu-batu. Iyo. Ah, depe jalang. Ada boleh mo biking jalang jo, kage le ngoni torang so bli kong nimbole biking jalang. Ya, itu le no. Artinya katu samua ada pembicaraan kerjasama yang bae dari pemerintah dengan pihak-pihak investor, kang. Itu no, kalau katu itu, itu no tu termasuk investasi di Sulut itu nafsu besar mar tenaga kurang. Iyo to, menurut torang pe penilaian bagitu dang ka, da lia-lia. Mar nintau katu kalau pendengar so bagimana. Tapi memang kalau mo lihat perkembangan Sulawesi Utara, kang. Iyo, tapi memang katu kalau mo lia investasi-investasi di tampa-tampa apa dang? Wisata-wisata. Wisata, torang pe investasi termasuk, ya, perkebunan. Iyo. Iyo, tu torang pe hasil-hasil, hasil apa ini, hasil bumi, hasil kebun. Bumi, torang pe perikanan. Iya, perikanan. Boleh itu jadi investasi. Utu ambe rica, buang rica bagitu baru tumbuh. So itu sama deng lagu bilang, torang cuma buang tu ubi kayu pe batang sepanggal. Jadi. Jadi. Torang kurang cabu, torang biking kola atau apa. Iyo. Sedangkan kangkong nya perlu tanam. Iyo. Untuk buang jo bagitu jadi sekarang. Memang katu sekarang itu torang musti promosi. Bahwa promosi juga dari dinas-dinas terkait musti memang banyak kerja. Iyo. Iyo, tu jangan. Kong kalau mo ambe untung, musti katu, jangan so untung basar skali, ada for mo kase sisip-sisip for daerah mo to. Supaya katu ada pembangunan, depe pengolahan, perawatan, itu kan untuk perlu. Jang kamari samua sudah. Kanan jo tu popoji, mana jo kang mo taru kang. Belum apa-apa, belum apa-apa so popoji kanan, kita tu popoji kiri ni mo taru. Jang lupa depe hasil pertama akang kasiang pa kita. Iya, belum apa-apa dia. Apa-apa so bagitu. So minta selem, tantu investor bilang, "Oh, ada ngana punya." Iyo to, cuma dua kali jo kita mo anta, abis itu kalau pulang ulang. Batelfon ulang, nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Oh, sudah, lu deh so se mati, so blokir ka apa nih, HP yang Anda tuju terbuat dari bulu. Sudah, so selesai sudah itu. Sudah, no? Jadi memang katu, torang itu kalau memang investor mo maso, dia mo kelola torang pe tampa-tampa apa, Wisata. Wisata atau investasi-investasi lain, silakan, torang musti ika pa dia. Iyo. Iyo, dengan kata lain, tanda petik dang, torang musti ika pa dia supaya dia nyanda lari kemana-mana. Iyo, deng musti cari tahu butul-butul ini investor ini, dia dari mana, dorang pe perusahaan ini dari mana. Jangan komang serta so deal, so ada yang abal-abal atau yang nyanda apa, perusahaan-perusahaan yang cuman kage so, ya, so tatipu katu dia. So banya yang maso angin, so banya yang maso dingin. Bagitu depe stenga pembangunan kamari, belum riki klar, ih, so kamana dia? So nyanda ada kote, ya, sudah ini. Paling dong badengar bilang, "Ngoni dua bacerita sama deng tu butul-butul." Satu kepala perusahaan, satu depe wakil. Oke, dang. Iya, torang mo bahas jo. Kang, abis ini torang mo terima tu WA, dari apa? Chatting dari YouTube, WA, SMS, kang, tentang torang pe topik ini hari, investasi sulut, nafsu basar, tenaga kurang. Bagaimana menurut ngoni? Iya to, silakan ngoni kase komentar atau masukan atau jalan-jalan keluar, iya to. Jalan-jalan ke sana juga tidak apa-apa. Jalan-jalan sore juga. Lebih banyak orang jalan-jalan pagi. Pagi, iya, oke, tentang investasi sulut, nafsu besar, tenaga kurang. Oke. Kanal informasi dan inspirasi, Pro 1. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi dan inspirasi, Pro 1. Oke, bale ulang lagi Utu deng Dora di acara Baober. Jadi, torang pe topik hari ini tentang investasi sulut, nafsu besar, tenaga kurang. Kalau torang bicara tentang investasi, aduh, luas skali. Luas. To? Nyanda mo apa? Nyanda mo Nyanda mo kelar-kelar. Mar cuma musti lia. Sama yang torang bilang tadi, keamanan yang utama. Keamanan yang utama. Deng bagini Utu kang, bagimana ini, apa, investor le mo lia torang pe keamanan daerah ini bagimana, Sulawesi Utara, Manado, bagimana depe keamanan ini dia. Mo bainvestasi di Sulut, bagimana kalau depe keamanan mengancam le dorang pe keselamatan? Keselamatan. Itu misalnya ini kang, Utu, ada kacau-kacau, misalnya antar kampung, bakalae-bakalae antar kampung. Iya, udah masing-masing, Dora. Itu berpengaruh itu, Utu, masih ada tu saling baku serang, saling baku serang. Sudah jo. Padahal polisi pe banyak. Tiap tahun ada penerimaan polisi. Kong? Nintau banyak deng polisi tidor sto. Di jalang. Jalang. Mar di di luar katu baku sedu. Di luar baku sedu, itu berpengaruh itu kan. Pengaruh sekali. Lantaran kalau umpamanya dia investor dari luar negeri, paling dia umpamanya ada dia pe penghubung dang di Manado. Nah, misalnya dia biasa kak, dari luar daerah. Dari luar negeri ini biasa dorang so pande bahasa Indonesia. Kita bacerita-bacerita deng Utu. Selamat pagi, pagi, iya. Bung Utu. Bagaimana dengan keadaan di daerah Sulawesi Utara, terutama Manado? Oh, aman-aman, Pak. Iya, tuh aman sekali di sini, pengamanan bagus sekali. Ya. Apa itu bisa menjamin saya investasi di kota Manado? Iya, lantaran Utu suka sekali semua datang, Utu bilang, "Silakan datang, Pak, sandiri kong lihat bagaimana." Ngana pe datang langsung ada terjadi kerusuhan. Musti katu jaga itu keamanan. Heran le sekarang kok masih ada tu saling baku perang. Itu pana-pana wayer itu dia sudah jo kwa. Ini orang hele mo bajual, hele mo bajalang, so tako. Tako. Jadi katu investor juga musti lia di pe keamanan bagaimana. Jadi torang juga menghimbau itu torang pe pengamanan-pengamanan di Sulawesi Utara so musti ekstra ketat. Ekstra ketat. Babinsa-babinsa yang ada di setiap-setiap kecamatan, kang musti kerja ekstra ketat. Nah, dari ini so dapa-dapa dengar le ulang ini dia sudah. So ada le so baku-baku Baku-baku marah. Baku-baku marah antar kampung. Antar kampung. Tarkam dorang ja bilang. So musti katu itu. Iyo, supaya nya berpengaruh pa torang pe investasi di Sulut, kang. Investor lagi senang hati mo dorang mo bainvestasi pa torang pe daerah. Tasala biar cuma depe hari jadi, dari luar dia bilang, "Oh, suka tong mo beking di sana." Oh, iya, kote itu. Oh, kita kote mo, Utu mo iko deng kita sabantar. Di mana? Abis ini dia. Mo pigi di Pramita Lab Clinic. Aduh, ngana mo pi ba makeup dang. Bapriksa kesehatan. Oh, ta kira ngana pi ba makeup. Ngana pi ba makeup, ngana pe kesehatan dang. Satu kali. Memperindah. Satu kali. Ih, mo ba apa katu bapriksa, ih, Utu. Kage ka ujang-ujang bagini, lengkali torang so pengaruh faktor U, kurang kage so ada. Kage ngana cuma ada ko keheng, ngana bilang orang beking gitu. Makanya musti pi bapriksa karena ini hari kote Utu, HUT Pramita. Oh, dong pe hari jadi. Dorang pe hari jadi ini hari. Itu laboratorium yang terkenal itu, kang. Ada di yang dorang bilang lengkap kata. Oh, di Teling, di Teling, so kalo nya salah, di Pramita Lab itu. Oh, dong pe hari jadi. Dorang pe hari jadi. Selamat hari jadi jo ne. Semoga tetap melayani, kang, menjadi prioritas utama dengan tutup pelayanan for apa, masyarakat mo ba datang bapriksa, kong jang mahal-mahal. Iyo. Se diskon-diskon kamari. Kalau dapa, baru-baru kita dapa voucher 20%, kalau ba dapa 50%. Deng tantu depe utamakan depe pelayanan yang paling bagus. Iyo to? Torang bukan cuma lantaran hari jadi kong musti depe pelayanan bagus itu musti dipertahankan. Musti dipertahankan. Iyo. Dapa lia depe dokter gaga-gaga, fasung-fasung. Fasung. Iyo, depe pegawai-pegawai. Kong lia kamari dorang pe nomor WA. Nanti ta mo kase pa Utu, eh. Mar bapa deng pa Ola. Jang Ola marah le pa kita. Mar kata itu, ini investor-investor juga torang kalau umpamanya di Sulawesi Utara itu lengkap. Sama deng ada Pramita Lab to. Iyo. Di apa dong bilang, faktor-faktor itu juga menunjang. Menunjang. Semua pembangunan-pembangunan. Itu kan, apa, pendapatan daerah, masuk di pendapatan daerah. Iyo, betul juga. Deng katu di bidang-bidang olahraga juga. Olahraga le, kang. Musti ada. Iyo. Lantaran bukan cuma apa dang, tampa-tampa dorang bilang. Misalnya tampa-tampa olahraga, bikin-bikin lapangan-lapangan mini, to. Jadi biasanya ada yang di lapangan tenis, ada yang di KONI. Nah, mungkin investor-investor tertarik, ada lia lahan di mana, dorang buka lagi di situ. Kan ada mini soccer so ada. Nah, lapangan tenis dorang so mungkin ada, mungkin dorang boleh mo bekeng, lapangan bola kaki, selain di stadion mungkin ada investor mo bekeng lagi. Di muka jo kantor wali kota situ jo ada tu depe tampa-tampa olahraga. Nah, itu kang, iyo, tiap sore itu gratis. Itu gratis. Ada lapangan basket, ada tu tampa, dorang bilang gym, gym, jang ba gym, jang, tampa ba biking kacili puru da putar-putar ka kiri, putar ka kanan. Tampa-tampa olahraga bagitu itu juga. juga menunjang. Apalagi kan torang ini so nyanda lama, tanggal 17 sampe tanggal 24 to, so ada mo bekeng Porprov. Oh iyo, ini Oktober ini, Dora. Ini, iyo. Jadi katu semoga juga tuh dalam persiapan-persiapan ini, semoga semua lebih mantap. Iyo. Iyo, to. Deng katu dukungan dari masyarakat le sangat diperlukan untuk pelaksanaan-pelaksanaan event ini. Dukungan masyarakat seperti apa? Iya. No, depe keamanan itu, no, itu. Karena katu kan mo bertanding-bertanding ini mungkin dari luar Sulawesi Utara. Iya. Nah, bagaimana dorang bilang, "Eh, Manado itu aman, Sulawesi Utara aman." No, sedangkan tadi malam atau berapa hari lalu kurang kage ada bakalae antar kampung. Nah, itulah salah satu dukungan masyarakat untuk pemerintah supaya event apa, event-event atau apa, lomba-lomba yang dorang mo bekeng di rupa Porprov ini ya, terlaksana dengan baik, sukses. Iyo, samua katu torang mendukung to, mendukung tu pelaksanaan Pekan Olahraga Porprov provinsi. Provinsi Sulawesi Utara. Itu antara kabupaten kota mo kase datang kamari. Iyo, atau mungkin ada undang provinsi-provinsi lain mo datang kamari. Nah, deng katu tu bagitu torang juga sebagai orang tua, kalau ada torang pe atlet mo iko, torang pe anak atau torang pe saudara, ya dukung ka sana supaya dia akan lebih berhasil. November kote itu, bukan Oktober. Oh, November, dang. Iyo, 17 sampe tanggal 24 November. Iya, yang pasti. Depe Porprov. Masih ada satu bulan, kang. Iya. Depe persiapan-persiapan so musti kase bagus-bagus ini dia. Iya. Nah. Ini Utu so mo baca dulu. Oh iya, baca jo. So mo baca lantaran so ada yang maso tentang torang pe topik hari ini di Baober hari apa kote ini, Dora? Hari Selasa. Sedang hari lagi. Hari Selasa tanggal 7 Oktober 2025 tentang investasi Sulut. Boleh dibilang nafsu besar mar depe tanaga kurang. Dari Pak Hans Mumak. Selamat pagi, Baober. Pak Hans. Orang Kanonang hadir. Terima kasih untuk investor dari Cina yang telah berpartisipasi di Bukit Kasih Kanonang. Oh, sudah dang. Nah, puji Tuhan, kang. So mo jadi lebe bagus. Iyo. Kanonang so mo lebe terkenal sampe di Cina. Sampe, iyo, aduh, memang bagus sekali kwa itu, Utu. Iyo, kong Pak Hans Mumek bilang, "Inga, Bukit Kasih Kanonang itu milik torang samua." Terima kasih. Makasih. Jadi kalau so ada investor maso kamari, kong dia so mo bangun tu apa, Bukit Kasih di Kanonang, torang masyarakat juga katu musti mendukung. Musti mendukung. Iyo to, jangan kembali tu dorang katu so mo biking lebe bagus, kong masyarakat pun tidak mendukung. Iya, artinya katu pasti pemerintah di sana memberdayakan masyarakat sekitar, to. Kalau itu Bukit Kasih so mo jadi bagus, depe perekonomian Kanonang juga khususnya, deng pada umumnya torang di Sulawesi Utara, so mo baputar lebe bagus. So mo baputar bagus. Deng artinya itu tenaga kerja, tang, itu masyarakat-masyarakat di sana boleh mo kerja di situ. Iyo, sapa tau biar cuma jadi satpam. Depe koki, depe koki di situ. Atau ja bajual-jual cenderamata. Itu apa kote depe nama, UMKM di situ kan boleh mo berkembang. Misalnya ciri khas di situ apa, bekeng no kerajinan tangan apa dari Sulawesi Utara itu kong jual. Mar cenderamata beda deng lensa mata itu. Beda, beda, beda. Kira cuma beda. Kalau lensa kita lia, kalau Utu boleh pake warna biru sama deng bule. Jang dong pikir, oh, serta Utu pake lensa mata biru, dong bilang, "Bule ini dapa lia." Iya. Ih, Utu pe mata pe gaga skali, eh. Nintau buli. Oh, tau baca dulu sini. Ayo, iya. Ah, ini itu susah pa torang kata. Aduh, apa ini itu susah pa torang? Ini itu susah kata pa torang maksudnya. Kalau mo bekeng cepat, tapi kalau mo perawatan, pe susah skali. Dari orang Minut kong torang so pernah pigi waktu itu bagus skali di Bukit Kasih, waktu itu jadi andalan Sulut. Nah, ini kata sudah, so, apa, depe masukan atau saran untuk pemerintah, utamakan keamanan, depe aman, nyaman, akses pelayanan dan lain-lain. Iyo katu, nyaman to, keamanan, kalau torang pe keamanan terjamin, berarti torang nyaman di tampa situ. Deng depe akses mo pigi ka sana le bagus. Nah, terutama depe pelayanan luar biasa. Iya. Ini dari Lady. Ada tulis diteruskan. Berarti orang lain, orang da suruh seng. Kan dia teruskan. Dia teruskan. Baca jo tu da teruskan itu tu. Selamat pagi. Pagi. Om Utu deng Tante Dora, betul sekali. Yang lebe bagus katu, torang musti jaga itu keamanan. Bagaimana le investor-investor mo datang kalau amanan tidak terjamin? Iya. No, rupa investasi di Sulawesi Utara bagus dan bisa mendatangkan keuntungan buat Sulawesi Utara, termasuk juga torang pe perikanan, perkebunan, pariwisata yang lebih bagus kata. Mari torang kembangkan ini pariwisata. Semoga akan lebih berhasil. Terima kasih dari Tante Lady. Oke, diteruskan. Bagaimana untuk headphone itu diteruskan di talinga? Dorang lia satu, Dora pake di talinga, Utu pake di leher. Barubu kwa ini. Biar jo Utu pe nyaman jo sama deng Utu mo pi kamana-mana, Utu pe nyaman jo. Dora mo baca dulu. Baca dulu. Pagi Om Utu, Tante Dora. Pagi. Dari Bu Grace Langoan. Yo. Berbicara investor, pasti banyak dari luar yang menanamkan saham di Sulut, tapi tenaga kurang. Karena harus punya SDM yang tinggi, apalagi di bidang pariwisata, dan lebih banyak mengutamakan tenaga yang sarjana. Padahal sebenarnya tenaga banyak karena masih banyak masyarakat yang pengangguran, bahkan sudah sarjana pun belum punya pekerjaan karena terhalang dengan persyaratan. Iya. Terima kasih. Dan infrastruktur kata harus dibenahi juga agar investor nyaman. Nah, itu katu no Utu, lengkali bagini. Ada katu orang memang katu tidak berpendidikan tinggi, misalnya dia sampe di sarjana, tadi cuma sampe di SMA, nyanda sampe kuliah dang. Mar dia ini ada talenta atau dia pe keahlian yang bagus skali. Dengan cuman karena dibutuhkan D3, S1, nah, bagitu. Nah, mungkin depe persyaratan. Dorang nyanda buka, akhirnya kasiang yang ada talenta, ada kelebihan ini yang menguntungkan perusahaan, iya, deng di banyak persyaratan kwa mo melamar kerja dang. Iya. To, so, di umur Utu. So itu. Misalnya katu dia so 35, atau dia di 30 lah, 30, kang. Dia ada keahlian tertentu yang memang bagus dang boleh dang perusahaan mo pake atau pemerintah mo pake. Mar karena persyaratan cuman sampe umur 25, ya itu no, kang. Jadi akhirnya dia terbentur dengan itu. Mar mudah-mudahan batas usia, batas usia. Mudah-mudahan itu kalau untuk daerah-daerah pariwisata, dorang memberdayakan masyarakat sekitar, kang, dengan nyanda katu mo lia itu musti umur berapa, tantu katu misalnya dia lamaran, apa, dia koki, dia umur berapa, ada dang depe kategori-kategori usia melamar. Misalnya dia admin usia sekitar sini, untuk keamanan usia bagitu dang itu. Untuk supaya katu nyanda ada pengangguran. Iya. Ini dari Meici. Selamat pagi Tante Dora deng Om Utu. Semoga semua bae-bae, kang. Amin. Yang muda kita dilancarkan dan disukseskan. Selamat pagi dan salam sukses dari Meici. Oke. Pagi, Tanta Dora deng Om Utu. Selamat pagi. Dari pendengar setia di Sumompo. Bagus memang kalau para investor masuk Manado. Lahan kerja tambah terbuka, tapi semua kembali keamanan dan kemudahan. Jangan lihat orang luar kong kase mahal depe sewa. Selamat, apa, semangat pagi, Baober. Oh, iyo. Ini dari Heri. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Dora deng Om Utu, kalau bicara tentang investasi, memang kalau di sini investasi depe potensi besar. Tapi memang katu depe promosi juga harus disertai dengan promosi. Bagimana le biar investor mo datang, mar nda ada promosi. Jadi dorang nintau. Begitu jo ne depe masukan. Terima kasih. Kasih. Dari Heri. Dari Phil Ponto Honis, selamat pagi Baober, Tanta Dora dengang Om Utu, kata yang gaga fasung. Semangat terus, makin jaya RM Manado. Terima kasih informasinya. Bacarita tentang investasi, terus jo supaya muka bukit kasi su lebe bagus kata, so bagus itu. Iya. Jadi itu so hadir dari Tamara. Dari Tamara, God bless. Oke, ada dari Ardi. Selamat pagi, Baober. Kita pendengar setia, mar Kita nyanda mo bacerita tentang investasi. Cuma ada mo bilang, ini peringatan dari BMKG, hujan lebat kata masih terjadi di Sulawesi Utara. Jadi torang musti hati-hati dengan cuaca. Terima kasih ne. Mohon maaf dari Ardi. Oke. Dari mana ini? Oh, dia bale ulang kote tadi. Dari, nda ada nama di sini. Tanpa nama. Tanpa nama. NN dorang da bilang. Oh, untuk kata mo maju pariwisata di Sulut, siapkan sumber daya manusia, contoh bahasa Inggris, Jepang, Mandarin, to. Ah, itu musti, memang katu musti ada itu supaya mangarti. Iya. Ini ada dari Jeffrey. Selamat pagi. Pagi. Baober, bicara tentang apa, topik hari ini, Om Utu deng Tanta Dora, memang potensi besar sekali yang ada di Sulawesi Utara. Mar kasiang sayang, depe investasi di Sulawesi Utara pe sadiki, kang. Iya, lantaran kiapa sto? Dia ada batanya? Iya, kamu nanya. Nanti batanya sabantar, Om Jeffrey, ne. Nanti di sabantar di Sulut Bicara. Nah, kalau Om Jeffrey pe pertanyaan itu, Om Jeffrey tanya sabantar. Nah, torang mo bahas tentang potensi besar investasi Sulut minim. Nah, kacili dang. Kacili. Selamat pagi, Baober, dari Silvana di Tondano. Bagimana mo maju kwa? Tong pe pemerintah cuma bekeng abis doi, ja kata jalang-jalang deng alasan kunjungan kerja. Contoh, Minahasa so dua kali jalang-jalang ka Jogja. Kali nyanda pangge. Iya. Kalimantan bawa ka sana, ibu-ibu buka mo, apa, usaha kem cuma jalang-jalang kang, di medsos, ba flexing kata di medsos. Ya. Nah, apalagi sekarang so, apa kote dorang bilang, Utu, apa kote tu baru-baru, ta so lupa, eh. Ah, apa depe? Tu anggaran-anggaran ini dang. Ada kase kacili, iya, apa kote rasite? Hah? Ah, so lupa. So lupa lia jo. Iya, pokoknya ada biking lebih, ada sekurang. Oh, ada pangkas dang untuk perjalanan-perjalanan dinas, tu efisiensi. Efisiensi, aduh, ni Evi dang pe lama skali le mo tapikir. Mo tacumu, eh. Nah, ada efisiensi, nah itu so dapa larang, apalagi kan dengan efisiensi ini tu apa, perjalanan-perjalanan dinas. Iya. Kalau memang nyanda, memang nda diperlu-perlukan skali, itu nda ada sekarang. Nah, iya, betul. Kalaupun memang apa, kalau ada bilang ada yang ba so ka mana ka mana, berarti jangan tanyakan. Iya. Saya takut. Ini ada dari Om Obe. Selamat pagi, Baober. Pagi. Acara yang ditunggu-tunggu. Om Obe cuma mo bilang, Om Obe dari Tondano. Pernah Om Obe punya rencana mo buka tampa wisata di Tondano. Betul skali. Apa yang ngoni dua da bacirita tadi. Itu kwa talalu banya seluk-beluk. Memang katu banya bok dari Manado ka Tomohon, Tomohon ka Tondano, banya bok kiri, banya bok kanang, belum depe lubang-lubang. Bagitu no, torang kasiang mo suka sebagai investor, mo buka ini tampa wisata. Mar, belum apa-apa, so bagitu. Akhirnya, torang tutup buku. Selamat tinggal and goodbye. Dari Om Obe. Ini no, betul katu biasanya talalu banyak berbelit-belit. Berbelit. Boleh mo, apa, urus 1 hari, 2 hari, atau paling lama 3 hari, so jadi 1 bulan. Iya. Nah, jadi apalagi kan investor-investor dari luar itu kan dorang, apa ya, dorang pingin dang cepat dang, dorang kan komitmen waktu, tertib, disiplin waktu. Nah, dorang katu lia dari situ. Kalau memang so, ya, so ilang mau, sama deng Utu, to, kalau so apa, duh, sudah jo so ilang mau kita. Nah. Iya, padahal memang betul, no, depe potensi besar sekali. Potensi ini. Ini dari Herdelain Bawotong. Pagi, Baober. Pagi. Om Utu deng Tante Dora. Bicara tentang topik, semoga jo banya investor yang maso di Sulawesi Utara. Supaya katu para penganggur boleh mo karja to. Iyo. So nda mo ka Kamboja lagi. Terima kasih. So dapa larang ka sana. So dapa larang, Ibu Herdelin. So banyak kejadian. Sa karja jo di Sulawesi Utara tu. Iyo, sama kok depe gaji. Sama. Sama. Kalau di sini besar depe gaji, makang dalang. Misal di sana. Wah, ada tu bagitu tu. Iya, ada, dorang tanya dulu, apalagi om bas-bas. Oh, iyo. Eh, ta mo kerja ini, mo borong makang dalang atau makang di luar? Atau bawa sandiri dari rumah, to? Heeh. Deng Frans dari kantor DPRD Kota Manado. Tapi ya, Om Utu deng Tanta Dora, kalau mo pikir-pikir, samua tergantung skill serta pengalaman dari personil investor di bidang investasi masing-masing. Salam sukses jo, kong salam hormat. Oke, dari Arifandi. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tabea. Cuaca dingin di Manado, eh. Sesuai topik jo. Paling bagus investasi tabungan emas. Iyo to? Iyo. Iyo, betul. Ada katu tu investasi banyak, banyak, banyak macam. Iyo to? Dia ada bilang mas, tapi mas so jatuh tempo. Iyo. Aduh. Mas sekarang apalagi tu. So mahal sekali, Utu. Iyo. Di Antam, Antam 2 juta lebih untuk dia baca-baca dang. Ya, Utu kasiang kok nyanda ada mas no. Jadi Utu cuma tahu jo baca. Ada, ada. Ada di ruangan Mas Baim. Tuh, selamat pagi Om Utu, Tanta Dora. Ya. Selamat pagi pendengar, dengan Nova Nender Watulambo hadir mengenai topik semoga aman dan terkendali. Yo, itu jo, Kang. Terima kasih. Dari Yanti, selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Dora dengan Om Utu. Bicara tentang potensi besar, ya, yang penting katu torang bilang begitulah. Sama deng Baober, boleh mo jual sebenarnya. Itu Baober itu investasi. Sapa tahu katu Baober ada investor mo beli. Ya, Tanta Oh, ta so mo pasang harga bagitu. Tanta Dora so mo lebe top, Om Utu le so mo lebe top. Iyo to, terima kasih dari Yanti. Kurang mo inga-inga, mo pikir-pikir le. Iyo, kang. Utu so mo pasang harga kalau bagitu. Yang penting bukan pasang kuda-kuda. Selamat pagi, Baober, dari Bagas di Paniki Permai. Ya. Maaf kata di luar topik. Mohon untuk papa mama yang antar anak-anak ka skola, plang-plang kasiang di jalang. Kong tu ade jang lupa kase pake helm. Ini pagi kita baku dapa deng om-om bawa anak ka skola. Kong so susung ampa tu anak. Samua nda pake helm. Ujang-ujang, jalang licin menjadi perhatian juga dari orang tua yang baantar agar keselamatan anak-anak wajib menjadi perhatian. Terima kasih. Terima kasih juga. Utu. Selamat pagi dari siapa ini? Lensi, Lensi. Selamat pagi, Baober. Kalau bicara tentang investor, Tante Dora deng Om Utu, memang katu torang juga musti lia tempatnya di mana, strategis atau bagaimana, supaya bisa mendatangkan keuntungan. Iya. Jangan torang mo buka apa-apa, torang nyanda lia depe lokasi. Kong bagimana le, kang? Kong lokasi depe nyanda rame, torang buka akang depe, kecuali pasar malam. Sang pasti mo rame kalau malam. Begitu jo ne, terima kasih dari Lensei, Lensei. Entah bagi, maaf ne kalau dari Olop. Dari Olop. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tanta Dora deng Om Utu, bicara tentang investor, banyak juga sama deng torang. Jadi, ada investor kase maso akang bawang merah deng bawang putih. Ya, torang jual di harga pasar yang di apa. Lantaran ini investor kan banyak yang lia-lia depe pasar. Iyo. Pasar yang menguntungkan yang bagaimana? Kalau tidak menguntungkan, mana dorang mo jual di sini? Iyo. Terima kasih, ini cuma masukan dari Om Olop. Dora, Billy, apa? Selamat pagi, Om Utu deng Tanta Dora. Yo. Dari Billy Nendengan di Watudambo 2. Info Watudambo cerah berawan untuk investasi Sulut, potensi unggulan Sulut adalah pariwisata, perkebunan, dan perikanan. Di bidang pertambangan, provinsi dengan luas wilayah 15.000 berapa ini dia? Kilometer ini memiliki sumber daya mineral seperti tembaga, biji besi, nikel, emas, serta bahan-bahan galian batu kapur dan lain-lain. Dikembangkan ada juga perikanan tuna sebagai penghasil terbesar di Indonesia. Nah, hasil perkebunan seperti kakao dan kelapa serta pertambangan emas. Investasi yang menguntungkan, kang, so pasti. Yo, banyak memang dia ada urai di sini. Iya, tu investasi-investasi mana yang boleh di Sulut, kang? Jadi memang katu, memang kalau kita sama, udah ba absen. Sama yang dorang bilang, memang katu depe potensi besar sekali. Iya. Apalagi dari ini dorang so kase kamari. Kalau torang mo baca samua sampe 8.30. Mar ini kasiang so mo jam 8, Utu deng Dora so mo mohon diri. Iyo, nah, nanti baku dapa ulang. Nanti mo batanya-batanya sabantar di Sulut Bicara, depe topik potensi besar, investasi Sulut minim. Di situ ada narasumber dari Pak Audi Charles Like, Wakil Ketua Apindo Provinsi Sulawesi Utara. Ada Doktor Feki Aje Masinambo, SE, MS, pakar ekonomi, dengan Insinyur Shalom Korompis, SP, MSc, Kepala Dinas Penanaman Modal dan PTSP Provinsi Sulawesi Utara. Kalau ada apa-apa, mo penasaran, mo bertanya, mari jo torang sabantar bagabung di Sulut Bicara. Ada torang pe host, Hendra Asa dengan Noni Octavia. Octavia, semoga rukun-rukun. Sampe sini jo kang Utu torang, kang. Selamat pagi jo samua. Dah. Dah.